Það styttist í kosningar og því ætla ég að gera samlokur innblásnar af öllum formönum flokkana og byrja ég á Bjarna Ben, formanni sjálfstæðisflokksins. Brauðið súrdeigsbrauð sem ég keypti í Hagkaup Garðabæ og smyrið það með smjöri og ristar þar til það gullbrúnt. Við ætlum ekki að pæla mikið í kolefnissporinu og því ég hér með tvær ribbasteikur sem ég ætla að salta vel. Hita svo helluna í botn, set smá olíu í pönnuna og skelli steikunum á. Svo þegar þeir orðna brúnar, seti hvítlauk og smjör í pönnuna og beistaðar þar til þær eru tilbúnar. Tek það síðan af og leyfið þeim að hvíla. Næst ég með humar sem ég fekk í gegnum fjölskyldutengsl og ætla ég að skelfletta hann og taka burt kúkaröndina. Hendi svo í einfalt hvítlauksmjör og steiki humarinn upp úr því þar til hann tilbúinn. Núna steikin búinn að hvíla og sker ég í hana og sé að hún smá ofvelduð en það einhverjum öðrum en mér að kenna. Sker í nokkrar þunnar ræmur og salta svo smá í viðbót. Set svo gott lag af bernesósu á neðra brauð, svo helling af steik, svo aðeins meira af bernesósu og síðan gott lag af íslenskum humar. Ég ætla svo að para þessari samlokum með léttvíni sem ég var sagt ég geti keypt út í búð en einhver hluta vegna þurfti ég að panta það á netinu. Svo bara sötra smá, sker í tvennt og smakka. Og já, þessi samloka var ógeðslega góð. Ég bjóst við að þetta er allt of mikið en þetta var sturlað. Nú komið að formanni miðflokksins Sigmundi Davíð, hundamanni og þolanda. Ég byrja á franskbrauði sem ég valdi því það hvítt. Sker svo skorpun af og nota hana til að útskýra brauðmálakenninguna fyrir einhverjum vinstri manni. Og svo kom bara eitt álegg til greina. Einhverra hluta vegna hefur Sigmundur Davíð gert það sínu einkenni að borða hrátt nautahakk. Og því ætla ég að toppa þessa samlokum með 100 grömmum að hráu íslensku nautahakki. Pakka því vel á, loka samlokunni, sker í tvennt og skammast mín. Helli svo ískaldri nýmjólki glas og kem mér að smakkinu. Það tók smá tíma að safna upp í kjarkinum en svo var ekkert eftir nema að fá sér bita. Og það var þetta leiti sem ég mundi eftir þessari grein. Því spýtti ég þess út úr mér og fór beint og eldaði hakkið. Well, Nú komið að formanni sósíalistaflokksins Gunnari Smára. Við byrjum á bónusbrauði sem það næsta sem við höfum í ríkis úthlutað brauð. Svo ég með sneiðar af bleikum kubb sem við skulum kalla skinku og rauðan ríkisstyrtan ost. Og sker bara eina sneið því veistu eitthvað ostur ógeðslega dýr. Loka svo samlokunni og seta hann í hálf ómögulegt ríkis úthlutað samlokugrill. Grilla svo þangt til að osturinn bráðnaður og nú bara að smakka. Spes, það kom ekkur og tók helmingin af samlokunum minni, en það svo sem allt í lagi. Nú komið að pírötu og þó að Jón Þór sé tæknilega séð formaðu pírata, þá það stefna flokksins að hafa engan eiginlegan formann. Og því ákvað ég að googla hvað píratar borða. Stutt leit liti ljósa þeir borða mest saltað kjöt og þurrkað grjótart sjókex eða hardtack sem myndi mig bara á eitt. Matarkex. Og sem saltað kjöt ég með jerky. Og til að gefa þessu smá sjens smurði ég matarkexi með smjöri og hendi svo í fáránlega samlóku. Og paraði þessu með hvítum monster sem ég átti afgangs frá seinasta lani. Og þá bara að smakka. Þetta gekk alls ekki, en allavega jerkið gott og það vel hægt að nægi það meðan maður skoðar kryptó gengi dagsins. Nú komið að formanni Framsóknarflokksins Sigurði Inga. Eftir stutt Google fann ég þessa grein á K100 sem sagði að uppáhaldsmaturinn hans væri kótulettur í raspi. Auðvitað. Þannig ég byrja á því að redda mér einni sneið af ríkis niðurgreiddu lambalæri sem ég úrbeinaði og snyrti. Kryddaði með salt og pipar, dýfði svo í hveiti, íslensk egg og mjólk og því miður var ekki til íslensku raspur þannig ég þurfti að nota rasp frá Evrópu. Smurði svo hamborgarabrauð með íslensku smjöri og ristaði það þar til það var gull brúnt. Ég steikti svo lambasneiðina úr íslensku smjöri þar til hún var brún og setti hana svo í ofn í 200 gráður til að klárast. Smyr svo neðra brauðið með heimagerðri rabarbarasultu og svo gott lag af rauðkáli og þegar sneiðin tilbúin skelli ég henni á. Svo í staðinn fyrir bacon sem fullt danst ætla ég að steikja sneið af íslensku hangikjöti þar til hún stökk. Set svo eitt auka lag af rabarbarasultu og loka samlokunni og para þessu auðvitað með íslensku malti. Svo áður hægt að smakka
þarf að setja á sig þumalhring. Og já, viti menn, þetta var bara nokkuð gott. Næst myndi ég að sé sleppa hangikjötunni því það yfirgnaði smá allt, en overall nokkuð fínt. Nú komið að formanni samfylgjarinnar, Loga Einars. Og vegna áhuga hans á röndóttum bólum, ætla ég að fara í franskt þema. Og þar maður líka að finna tengingu við vinstrimenn. Ég byrja á súrdeig spagettbrauði sem ég skipti í tvennt og opna. Næ svo í franskt smjör og til að halda í þemað smyr nóg af því. Svo ég með skinku sem við skulum ímynda okkar sér frönsk líka og set nóg af henni. Og svo að lokum það franskur emmentalostur sem ég sker nokkra sneiðar af og set á. Og nú orðin sáttur með teikninguna og loka því samlokunni. Og para þessu með rauðvíninu sem Logi borgaði Þorgerði. En samlokan mjög góð. En þó vínið aðeins ljósara en með myndi. Nú komið að formanni viðreisnar Þorgerði Katrín. Og við byrjum á þessari grein frá DVAF, þar sem fram kemur að uppáhaldsmaturinn hennar rjúpur. Því byrja ég á því að skera bringundar af einni rjúpu og salta þær. Brúna svo restina af fuglunum í stórum potti ásamt grænmeti og kryddjurtum og síð svo í 2 tíma til að búa til soð, sem ég svo sigta og síð niður. Tek svo brios hamborgarabrauð og smyr það með smjöri og rista þar til það gull brúnt. Steiki svo bringurnar upp úr meira smjöri þar til þær eru tilbúnar og dígleysa svo pönnuna með soðinu. Bæti svo út í sveppum, pipar, rjóma, soja svo salti til að búa til sósu sem ég svo síð niður og smakka þangað til ég sáttur og passa sérstaklega hún klofni ekki áður en ég sameina hana með kjötinu. Og eftir að bringurnar hafa fengið að hvíla, sker ég þær í þunnar sneiðar og fer í það að búa til samloku. Byrja á góðu lagi af sósu, svo helling af rjúpu og svo ennþá meira af sósu. Para þessu svo með XD Light, neymina Coke Light og kem mér svo að smakkinu. Ok, þessi samloka reyndar ruglgóð, en þó reyndar eitthvað smá skrítin svona fálka keimur af þessari rjúpu. Nú komið að formanni VG, Katrínni Jakobsdóttir, forsætisráðherra og púlara. Og við byrjum aftur á þessari grein frá DVAF. Það sem hún segir að uppáhaldsmaturinn sinn sé reykt ísa með bernessósu. Ég byrja því með eitt flagg af reykt rísu sem ég síð í potti í 8 mínútur áður en ég tek úr og set sér inn í ískáp til að kólna. Fín saxa svo hálfan rauðlauk áður en ég saxa góðan slatta af fesku dilli sem einhver hluta vegna leit út fyrir að miklu grænna í búðinni og helminga svo eina sítrónu. Tek svo roðið af vísunni og stappa hana létt í skál. Bæti svo við smá af sýrðum rjóma, svo slatta af rauðlauk, svo helling af fersku dilli, svo smá af pipar og salti og síðan góð kreista af feskum sítrónusafa. Blanda þessu svo vel saman. Svo það brauðið og valdi ég gott og trefjaríkt heilkorna rúbrauð. Smyr svo eina sneiða rúbrauð með góðu lagi af salatum. Legg svo nokkra línur af bernes ofan á það og klára með einni grein af dill. Og para þessu með lífrænu ylblómagosi. Og þá bara að smakka. En það núna sem ég fatta að smörbröð tæknilega sé ekki samloka og því verð ég að fórna mínum eigin gildum til að láta þessa ríkisstjórn nema þetta vídeo ganga upp. Set við aðra sneið ofan á og smakka. Og jú, þetta svona allt í lagi. En þetta væri samt mun betra sem smörbröð frekar en samloka. Og það komið að Ingu Sæland, formanni Flokks Fólksins og eina frambjóðandunum með síðu á X-Factor Wiki. Og eftir að hún sænaði hamborgarakóng Íslands, trúi ég ekki öðru en að hún sé að fá sér mikið af tómaborgara. Því, eftir stutta rannsóknarferð, ákvað ég að henda í minn eigin búlluborgara. Kveiki því upp í grillinu og keiri það alveg í botn. Skelli svo á burger og brauði og krydda með salt og pipar. Gleymi mér aðeins í frammíköllum og brenni því fyrstu hlið borgarans létt, sníða hann svo við og sett ost ofan á og loka grillinu líkt á landamærunum til að bræða ostin. Tek hann svo af grillinu og setja á hann sósur og grammeti að hætti búllunar og loka svo borgaranum. Para þessu svo með drikk fólksins og áður en hægt að smakka þar að græja eitt smáatrið. Og eftir að tróði mér í hanska að hætti Ingu, hægt að smakka. Og já, borgarinn var eiginlega betri á búllunni.